Grummi svaf í kletta gjá, kaldri vetrar loftu á, verður margt að meini, fyrr en dagur fagur rann, freðin nefið dregur hann, undan stórum steini, allt er frosið út í gór, ekkert fæst við ströndum or, svengdur mekki mína, ef að húsum heim ekfer, heima frakkur vannar mér, seppur sorpað tína, öll er þakinn í síjörl, ekki séð á holta börn, fleyir fuglar geta, en þó leytir út mó, auða hvergi lítur tó, hvað á hrafna veta, sálaður á síðu lá, sauður feitur garði hjá, fyrrum frá rá verði, krunk krunk nafnar komið hér, krunk krunk því oss búinn er, krás á köldu svelli. Rauður loginn brann, hlýðan lægir fyrir undan björgum björn.
kristikæm. Sorry.